Madzulo bwino ndipo ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Chawez Banda. Koma poyamba nainso mitu yake. A Thompson MPINGANJIRA ati achita apilu chilango chimene apatsidwa cha zaka zisanu ndi zinayi. Malawi Post Corporation lini ngongole kwana 10 billion kwacha. Ndipo mu nkhani zina anthu ena okhala mu mzinda wa Blantyre ali pa chiopsezo chakumwa madzi osakanikirana ndi chimbudzi. Tili ndi izi ndi zina zambiri tiyendekale limodzi. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Amene akuyimirira a Thompson MPINGANJIRA a Patrice Nkhono ati MPINGANJIRA achita apilu kupezeka kwawo olakwa pa mlandu ofuna kupereka ziphuphu kwa majaji komanso chilango chimene apatsidwa. Amene amamva mlandu a Dorothy de Gabriel agamula kuti MPINGANJIRA akakhale ku ndende kwa zaka zisanu ndi zinayi ndi kukagwira ntchito yakalavulagaga. Jameson Chauluka ani nkhani yonse. Mkulu wa zamalondayo a Thompson MPINGANJIRA amaoneka kukhumudwa ndithu, komabe adadzilimbitsa pamene amayenda kuchokera mbwaloli mpaka kukakwera galimoto imene madziwika kuti chimbaula imene akutengera ku ndende yachichiri. Komabe ena mwa achibale awo adakanika kupirira ndipo ena amalira kumene. MPINGANJIRA anafika mbwaloli m'mateniko mmawa atavala suti imene amavala kawirikawiri yobiriwira ndi mizere yoyera, malaya oyera komanso anamanga tayi. Anthu ochuluka anasonkhana pa mphambane yopita ku mabwalo a milanduwa atanyamula kalata zosonyeza kukhumudwa kwawo ndi kumangidwa kwa MPINGANJIRA. Ndipo amayimba nyimbo monga kuti athomu popita munditenge komanso olimbana ndi athomu aona nyekhwe. Nyimbozi zimamveka bwino lomwe m'bwalo la milandu mmene a de Gabriel amapereka chigamulo chawo. Amene akuwayimira a Patrice Nkhono ati MPINGANJIRA achita apilo kupezeka kwa olakwa angakhale chilango chimene onena kuti sadakhutitsidwe. Zifukwa zambiri tinanena kale mmene kesi timakambera imayenda muja kuti pali zifukwa zingapo zimene tikuona kuti kwapeza olakwa Dr. MPINGANJIRA umboni wake panalibepo. Chachikulu kwambiri ndi chimenecho kuti umboni wake panalibepo. Ndiye tinapatsa jaji mapoints a malamulo akuti aganizire mu judgment mwawo muja mapoints amene sanalembe ndi kulemba komwe. Ndiye kwinako sentencing ndimene kunena yonso kuti apereka sentence yaikulu kwambiri yosagwirizana ndi mlanduwo, koma zonsezo zikaganizidwa ku Supreme Court tsopano. Pakadali pano MPINGANJIRA akuwasunga ku ndende yachichiri. Oweruza ku bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe Annabel Mtalimanja wati aperekabe chigamulo chake pa zimene boma linaonjezera pa milandu imene akuganizira kuti Azamiye Karimu ndi a Victoria Chanza anazembetsa ndalama za boma zokwana 150 million kwacha. Rebecca Chimcheka walemba ripoti ili limene akuwerenga The Blessings MPINGANJIRA. Omwe akuyimira a Karimu pa mlandu apempha bwalo la milandu la Chief Magistrate kuti liwunikenso bwino mlandu. Poyankhula ndato la Nkhani pomwe amaonekera ku bwalo la milandu lachiwiri yemwe akuyimira a Karimu Alex Nampota anati adikirira chigamulo cha bwalo la milandu pa nkhani. Idanda la watu talipitisa ku High Court. Tunaona kuti tikuphwanya chilungamo kubweresa mulandu kosirizira tafusana kale mafunso mmene timafusana mafunso sitimafusana mafunso mulandu umene. So mukuona kuti amendment imene ipangike ndikofunika kuti tipemphe kuti pamboni adzabwereso kawiri. Oyimira boma pa mlandu Steve Kayuni wati nawo akudikirira chigamulo cha bwalo la milandu. Chimene tinganene chakuti tinalowa kuti ambali odandaula kuti mwina court la pamwamba imene High Court aonikeponso bwino mmene zinaendera ku court ya kumusi kuti kuonjezera mlandu wina ozambaitsa ndalama sikunayende bwino ndipo High Court judge aonikeponso bwino. Ndiye tafotokoza mbali yathu ambali ya wonso iwo afotokoza ndipo panopa court angogamula kuti tidikire apereka chigamulo chawo pompano kuti tisabwereranso kamaliza mlandu.
mlandu ukuyembekezeka kulowanso m'bwalo la milandu masiku akubwerawa. Bungwe la Malawi Post Corporation MPC lati lini ngongole yokwana 10 billion kwacha. Bungweli lati kupatula kuti likufuna kuchotsa ntchito anthu pafupi 500 likufunikanso 42 billion kwacha kuti likonze ntchito zake zina. Tili ripoti kuchokera kwa Matthews Kasanda. Bungwe la Malawi Post Corporations lati likufunika ndalama pafupifupi 42 billion kwacha kuti likonzenso ntchito zake ndi kuyamba kupeza phindu pa malonda. Akuluakulu a bungwe la MPC komanso ena ochokera ku nduna woona zofalitsa nkhani anakaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona ntchito zofalitsa nkhani kukafotokozera amene ntchito za bungwe la MPC zikuyendera. Mkulu wa bungweli Azakeya Simeke komanso wapampando wa bodi ya bungweli Anoe Nkulichi wauza nyumba ya malamulo kuti bungweli pakadali pano ili ndi ogwira ntchito okwana 804 omwe ndi ochuluka kwambiri popeza mmene bungweli ligwira ntchito pakadali pano likufunika ogwira ntchito okwana 310 okha. Amkulichi anafotokozanso kuti bungweli likufunika thandizo koposa. Zimene tikufuna koyamba nzonena kuti tipeze ndalama zoti tichepetse anthu aja alandire zawo apite ndithu akapume. Tikapanga choncho ndikuti tikhala ndi anthu okwanira, anthu ofunikira amene akuti atithandiza kuti MPC yanyuwani iyambe kugwira bwino ntchito. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona ntchito zofalitsa nkhani m'dziko muno Amaknice Naliwa anati nkhani yokhuza Malawi Post Corporations ikaperekedwa kwa aphungu onse kuti azakambirane akamaza kumana mtsogolomu. Ife ngati komiti kwathu nkulandira information imene koma kuti iyenera kuyenda ngati administration siri yoti ndikuvutika kuikonza ngati komiti. Tapempha management kuti ichite address issue imene iyo chosa anthu ntchito mwa ndondomeko yake imene. Mwezi watha ogwira ntchito ku MPC ananyanyala ntchito yawo kamba kosalandira malipiro awo pa mwezi. Anthu ena okhala mu mzinda wa Blantyre ali pa chiopsezo chakumwa madzi osakanikirana ndi chimbudzi malingana ndi kuonongeka kwa ena mwa mapaipi komanso matanki onyamula zoyipa zimene zakhala zikungotayikira madera ena. Times yapeza kuti mapaipi komanso matanki ena akhala akungochucha kwa zaka zochuluka. Isaac Salima ani nkhani yonse. Nkhani yokhuza anthu okhala ku area 18 mu mzinda wa Lilongwe kumwa madzi osakanikirana ndi chimbudzi yakhala ili mkamwa kwa zaka zapitazi, ndipo nkhani itapita ku bwalo la milandu. Bwaloli lidagamula kuti khonsolo ya Lilongwe ipereke chipepeso kwa anthuwa. Pali mantha kuti izi tsiku lina zikhoza zakhala chomwechi mu mzinda wa Blantyre. Mwachisanzo kwa amananse mu mzindawu tanki imene imalandira zoyipa idawonongeka ndipo yakhala ikungotaya zoyipazi kwa zaka zochuluka. Malinga ndi anthu ozungulira zoyipazi zimadusa pafupi ndi mapaipi amazi zimene zimayika pa chiopsezo kuti paipi ya madzi itaphulika ikhoza kusakanikirana ndi zoyipazi. Ndipo pamalopa ngakhale kuti ndi pafupi ndi nyumba za anthu pamanunkha kwambiri zimene zochititsa anthu ozungulira kukhala moyo ovuta. Amatikhuza kwambiri funa kuti fungo limatipeza mosiyanasiyana ngatinso komanso kwambiri limapanga chiopsezo kwa ana amabwera kumazasewera apapa ndebena akamasewera amapeza kuti ana ena mwina kugwira msinjemu ndezi zimapangisa unena kuti ana ambiri mwina amakhuza mwina kumadwala matenda osiyanasiyana. Zoyipa zonsezi zimakathira mu msinje wa Mudi. Zochita za anthu komanso kampani zina zikuthandizira pakuonongeka kwa msinje wa Mudi umene mbuyomo udalirika kwambiri pakati pa anthu. Koma tsopano madzi a msinjewu ndi oyipa, koma kwa anthu okhala chakumunsi kwa msinjewu moyo wawo sudasinthe. Kamba kakuti alibenso kwina kothawira, anthuwa amagwirisabe ntchito msinjewu pochapira zovala, kusukiramo mbale komanso kugwiritsa ntchito madziwa kuthirira mbewu zawo. Pokwiya ndi kuonongeka kwa msinjewu, anthu ena asumira khonsolo ya mzinda wa Blantyre komanso kampani zina ponena kuti zikuthandizira pakuonongeka kwa msinjewu. Mfumu Manyenje ikutsogolera anthu ena 119 posumira kampanizi. Chimene tatenga nkhani imene kubwalo la milandu chifukwa kuti nkhani ya msinje wa Mudiwu
tinayamba kudandaula chaka cha 2010 kutayira umene kuku kukuoneka kuti anzathu amene ali achita kaso ndipo ogwiza ndi amakampani alibe chidwi za moyo wa anthu amene ali kumudzi kumene kupita mtsinje wamwediwo anakhala ali ndi chidwi zimene zonyasa zinatsika mtsinje wamwediwo kumene koso kuli anthu. Koma nayo khonsolo ya Blantyre kudzera mwa a Flavius Kamwani amene ndi mkulu woona za njira yodusa zoyipa yaloza chala anthu ponena kuti amaba mapaipi ake onyamula zonyasazi zimene zimachititsa kuti zinthuzi zizingotayikira paliponse. Ndipo pa nkhani ya kwa Amanaseyi iwo adati samadziwa kalikonse ndipo adalonjeza kuchitapo kanthu. Zauti ndikwa zaka nditsutsapo koma tenezo kuti kukupanga ligi chifukwa kuti mwina sinauzidwe kuti kuli blockage. Koma ndikumbukira malo amene aja takhati tikulandira malipoti kumbuyoku paka bloka monga ngati mmene kumablokera kwina timathupiro kapangapo clear. Andi pano pamene tadziwa ndikutsimikizirani kuti tikhati tapanga clear malo amene. Koma mmodzi mwa anthu amene amayankhulapo pa nkhani zosamala zachilengedwe a Kenneth Ntago adzudzula khonsoloyi posalabadira nkhani ngati izi. Ndizomvetsa chisoni kuona kunena kuti pamene ntchito zosiyanasiyana tinazigawa madepartment osiyanasiyana pali madepartment ena amene pakadali panopo akhala ngati atayirira maudindo awo sakuagwiritsa ntchito moyenerera. Ngati septic tank yaphulika kukhala kwa nthawi yayitali ndikukhulupirira kunena kuti anthu amene amadalira madzi amene mtsinje wa mudzi akhuzika kwambiri. Akamwani adati kumanga nyumba pamwamba pa mapaipi onyamula zonyasawa ndi ena mwa mavuto amene akhala kumana nawo ponena kuti zimakhala zovuta kuti akonze mapaipi akachingika kotero omanga nyumba zotere akhoza kugumuliridwa nyumba zawo. Komiti ya Local Authorities and Rural Development ya kunyumba ya malamulo yati ndiyokhumudwa ndi ntchito zomangamanga zopanda dongosolo zimene zikuchitika m'makhonsolo osiyanasiyana mdziko muno. Komiti yalankhula izi pamene unduna oona za maboma ang'onoang'ono unakaonekera komiti kuti ukayankhepo za nkhani wezigausi ani nkhani yonse. Posachedwa apa komiti iyi inakayendera dera la Monkibe mboma la Mangochi kumene anakaona kuti zomangamanga kumeneku sizimayenda bwino. Wapampando wa komiti Anthony Ngalande wati zimene anakaona ku Mangochi ndi zosafunika kuloledwa mdziko muno chifukwa ntchito yake sinagwirike bwino. Akamanga nkhani yomwe inatsitsa kwambiri kuti njovu ichoke nyanga ndi nkhani ya ku Mankibe. Kumankebe kumene kunamangidwa ma structures a rural growth center chitukuko cha kumudzi chimene ma construction works ake sanaende bwino komanso anthu sanayambe kugwiritsa ntchito malo koma boma linasakaza ndalama zambiri. Mlembi wa maboma ang'ono James Chusiwa wati undunawo kudziwa bwino zimene zidachitika ku Monkibe pomanga manyumba achitukuko. Komano a komiti atapita anaona kuti pali ntchito zina zimene sizinathe, anaonanso kuti ma facilities ena amene anamangidwa pa growth center either sakugwiritsidwa ntchito o sakugwiritsidwa ntchito kwambiri because wanena pa chizungu kuti they are being underutilized. Kumanga malo achitukuko achitekesa mboma la Phalombe, Malomo mboma la Ntchisi, Monkibe mboma la Mangochi ndi Jenda mboma la Mzimba kudachitika ndi ndalama zochokera ku African Development Bank ndipo banki inasiya kupereka ndalamazi mu chaka cha 2017. Mukonera nkhani mwatsadanetsarane pano pakanema wa Times tipitiriza kupasirani nkhani ziposachedwa apa zikangotha izi. Parak Daily Devotional, a daily prayer guide by Prophet Shepherd Bushiri, has been designed to encourage readers to study the word daily. Included in each devotion is the word for the day, a short guideline on what to do with it, and a prayer. This October, this daily prayer guide turns 4.
God created us to make lasting marks in this generation. He designed us to be extraordinary. Indeed, every person has seeds of greatness embedded within them, and by watering those seeds with the Word of God, they can sprout forth and flourish, which is to parak. Let's blossom profusely and sprout forth with Parak Daily Devotional for the month of October as we celebrate our 4th year since inception. Get your copy now from www.propheticstore.com or simply call +265 994 838946 or +27 82 864 2046 to order. Unayo ndiyo daliliga kutumiza komanso kulandira ndalama osatengera banki kapena nambala yomwe muli nayo. Unayo zonse mommo. Imbani *247# kuti mulembetse mwaulere. Standard Bank, it can be. Takulandiraniso ku nkhani zathu kupitirira ndi nkhanizi. Kafukufuku wa bungwe la National Planning Commission NPC wasonyeza kuti dziko la Malawi likufunika kuyika ndalama zochuluka ku ntchito yokumba miyala ya mtengo wapatali komanso ya ulimi wa nsomba kuti lizipeza phindu lochuluka. Matthews Kasanda walemba ripoti ili. Bungwe la NPC linachita kafukufuku wake pa ntchito za migodi komanso za ulimi wa nsomba ndi cholinga chofuna kudziwa amene dziko lino lingakwanitsira kupeza ndalama zochuluka kudzera mu ntchitozi. Bungwe ili lati pali kufunikira kuti dziko lino likhazikitse malo owona ntchito za migodi m'madera osiyanasiyana dziko lino ndi cholinga choti anthu azikapeza upangiri komanso kuthandizidwa pa ntchito zokumba miyala ya mtengo wapatali. Bungwe la NPC latinso pali kufunikira kukhazikitsa malo oti alimi a nsomba komanso asodzi azipititsako nsomba zawo. Izi ati zitha kuthandizira kuti dziko lino lizipeza ndalama za nkhaninkhani pa ntchito ziwirizi. Mlembi wamkulu mu unduna owona za migodi a Joseph Mkandawire anati kafukufukuyu wabweretsa poyera mfundo zofunikira kwambiri popititsa patsogolo ntchito za migodi m'dziko muno. Small scale miners awatayike magulu amene timati ma cooperatives. Ngozi kuti uzingopanga paweka anthu azina zimavutirapo. Koma tikapanga kuti ma cooperatives zimene tinayamba kale timagwira ntchito limodzi ndi Ministry of Industry kumene kuli registrar of cooperatives amene amaphunzitsa anthuwa timati governance kandisidwe ka cooperative nkhani ya bookkeeping accounting pang'ono kuti azidziwa kuti mabuku timayendesa bwanji. Andrew Jamali ndi mkulu owona za kafukufuku ku bungwe la NPC. Maofisi amene akuyenera kukhazikitsidwe mu district monse otsatira ntchito zimenezi sanakhazikitsidwe. Of course a forestry alipo koma mwina kuthekera kokwanira kulibe. Ndipo kufunika kuti pambali polimbikitsa kuti timange nyumba zimenezi zimene mu district kapena mu region koma tiyambe sotawunikira onena kuti kodi anthu ogwira ntchito menemo alipo. Bungwe la NPC linachita kafukufukuyi mogwirizana ndi bungwe la African Institute for Development Policy ndi Copenhagen Consensus Center. Mkulu wa Malawi Defense Force General Vincent Nundwe watsindika zakufunika kwa maphunziro apamwamba pakati pa asilikali ona za ukadaulo wa nkhondo. General Nundwe wayankhula izi m'boma la Salima potsekulira maphunziro okhudza asilikali amaudindo akulu ku nthambi. Ellen Pindani wadza ndi ripoti. Asilikali okwana 22 akuyenekera kuchita maphunzirowa omwe ndi oyamba kuchitika m'dziko muno kwa miyezi yokwana 11. General Nundwe anapempha boma kuti lithandize koleji ya asilikali ya ku Salima kuti ipitirire kugwira ntchito zake bwino. Boma mwina likanatimangira sukulu yake ya iyi kukozi pakali panopo tinatenga malo a sukulu ina timati ya catering school ya Malawi Defense Force. Tikanakonda kuti boma likanatimangira malo a sukulu iyi ake. Omwe adayimira kwa achiwiri kwa nduna yachitetezo Mayi Sendeza adayamikira MTF posula asilikali ku koleji ya Salima.
achimwendo adati zithandiza kupomosa ndalama zimene boma limagwiritsa ntchito potumiza asilikali wa m'mayiko ena. Koma pokhazikitsa okha ndondomeko zokuti azibwera aziphunzitsa konkuno maphunziro apamwamba kwa akuluakulu ndi chinthu cholimbikitsa chifukwa chokuti pazikhala anthu ochuluka amene aziphunzira mu nyengo yokwanira yochepa. Pachifukwa chimenechi ndoti tiwathokoze chifukwa cha utsogolo umenewo. Ngati boma taona kuti ali ndi kuthekera ngati MDF, komabe kungofunikira kuti tigwirane nawo manja tiwathandizire chifukwa malo ano adakasowekerabe zinthu zambiri. Maphunziro a asilikali akuchitika mogwirizana ndi skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology. Pali chiyembekezo chakuti ndalama zimene kampani ya MZUZU Coffee imapeza pa chaka zitha kukwera kuchoka pa 1.1 million US dollars kufika pa 1.5 million US dollars chifukwa chakumangidwa kwa factory yatsopano. Factory iyi ikuyembekezeka kuti kutha mwezi wa Novemba chaka chino. Factory iyi ithandiza kuti ntchito zambiri zizichitika nthawi yochepa. Precious Lunda wadza ndi ripoti ili. Mawu ake oyimirira udindo wamkulu wa kampani ya MZUZU Coffee Nkhani anati factory iyi ikumangidwa ndi ndalama zokwana 400,000 US dollars ndipo ina mwa ndalamayi ikuchokera ku thumba la ndalama ya Malawi Innovation Challenge Fund. Nkhani anena izi pomwe oyimirira bungwe la United Nations Development Program UNDP Ashigeki Komatsubara anayendera ntchito yomanga factory iyi. Nkhani anati pakanali pano ndalama yomwe amapeza pachaka akagulitsa kofi yatsika chifukwa alimi akumagulitsa kofi kwa mavenda zomwe zinabwera chifukwa choti kampani simapasa ndalama yawo mu nthawi yabwino. Chiplanti chimenechi chiyenera kuseguridwa kumalizika kumanga wa mwezi wa Novemba tikhala kuti tamaliza ndipo anthu abwera akuchokera ku India kuzachita commission kuzachita install machines osewo then tiita na government kubwera kuzatithandizira then basi yaseguridwa. Factory imene ikafika kuti poti yamalizika yatha tikayamba kugulisa kulowa pa regional market forex ikhala yambiri, revenue ku MZUZU Coffee ikhala yambiri. At that point ambiri tichita benefit kuyamba imene yake mpaka mastaff amene akugwira pano ntchito mu company imeneyi. Thumba la ndalama ya Malawi Innovation Challenge Fund ikufuna kupititsa patsogolo makampani omwe siaboma powapatsa ndalama yomwe iwathandize kuthana ndi mavuto omwe akukumana nawo. Koma mawu awo Ashigeki Komatsubara omwe akuyimirira bungwe la UNDP anati ndi okhutira mmene kampani ikugwiritsa ntchito ndalamayi ndipo anati dziko la Malawi lili ndi kofi wabwino omwe umafunika makina atsopano omwe angathandizire kuti ukhale wa mtengo wapatali. If we have a right way of processing, right way of packaging and right way of tapping into ngati tikwaniritsa kukonza katundu wathu ngoma kugulitsa misika imene ili akunja kwa dziko la Malawi ndikuti dziko la Malawi lili panjira yabwino. Ndinalosangalala kumva kuti factory iyamba kugwira ntchito yake mwezi wa Novemba. That was an excellent example of Malawi building on its strengths. Kampani ya MZUZU Coffee imayendetsedwa ndi mamembala ake ndipo inakhala yoziyimira pa yokha mu chaka cha 2007. Nkhani zathu ndizomwezi kumadisa dasiyane na insomitu yake. A Thompson MPINGANJIRA ati achita apilo pa chilango chimene apatsidwa cha zaka zisanu ndi zinayi. Bungwe la Malawi Post Corporation lini ngongole yokwana 10 billion kwacha. Ndipo mu nkhani zina anthu ena okhala mu mzinda wa Blantyre ali pa chiopsezo chakumwa madzi osakanikirana ndi chimbudzi. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani mmanja pafupipafupi, khalani motalikana ndi anzanu komanso valani mamaski nthawi zonse, komanso kabayitseni katemera kuti mudziteteze ku COVID-19. Mana ndine Jawes Banda, madzulo abwino.